Teie mahana, mea rahi taime tō mātou tātaʻiraʻa e patepate riʻi nā ʻō, ʻo tae ra ʻoe faito, mea huru mai te, e patu faʻaʻāpī faʻahou teie nā mau fare haʻapiʻiraʻa. I te mea hoʻi ʻua maitaʻi roa te ʻāfata faufaʻa ʻoire nō Mahina i au te pū numeraraʻa CTC, ʻōpua roa ai te tāvana i tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire e faʻaʻāpī roa i nā fare haʻapiʻiraʻa tamahou e tuatahi e ono ʻo tei tahito roa i teie mahana. Maoti teie faʻanahoraʻa Ma classe au jeu, 24 piahi nō Taiʻarapu Nui, e reva atu e mātaʻitaʻi i te heiva tūʻaro nui a te mau hua, ʻo tei ʻiritihia i te fenua Farāni, rahi te ʻoaʻoa o teie mau piahi, tā tātou atoʻa ia e hiʻo mai i roto i teie veʻa. Prime Olympiade, e ʻōroʻa teie e faʻanahohia i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō ʻOutumaoro, te reira nō te haʻamātauraʻa ia i te mau piahi matahiti mātāmua, 700 rahiraʻa piahi ʻo tei ō i roto i te mau tūʻaro huru rau i teie poʻipoʻi nei. Nā vai e mono ia ʻOmaka Gendron, Miss Teen Tahiti 2023, vaʻu rātou mau purotu tāne vahine ʻo tē tītau ra i teie tiʻaraʻa purotu Miss Teen Tahiti 2024, ʻua tiʻa atu rātou i mua i te tōmite hiʻopoʻa i teie poʻipoʻi nei. Hoa here mā, te aroha ia rahi tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahanahana e 29 nō teie nō ʻātete, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī nō te ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa teie ia parau ʻoaʻoa i te pae nō te haʻapiʻiraʻa, inaha, 24 rahiraʻa piahi nō Taiʻarapu Nui, e reva roa atu i te fenua Farāni ananahi, nō te haere atu ia e mātaʻitaʻi i teie heiva nui a te mau huma, maoti teie nei ia faʻanahoraʻa Ma classe au jeu, e ʻere ia i te faʻahiahia nei nō teie mau piahi, haere mātaʻitaʻi i Paris, ʻāfaʻi atoʻa ra i tā tātou mau peu tumu i te fenua Farāni, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Merete Atohu. ʻAita teie mau piahi i mātau i te tere nā te ara. Terā rā, tē faʻaineine nei nō te faʻaʻite i te viruviru, te pāutuutu o te mau piahi nō te mau motu nō Pōrīnetia Farāni. Je suis chef de troupe du lycée. Nāʻu e arataʻi te pupu ʻori nō te tuarua, tē faʻaineine nei au te pupu ʻori nō te henua ʻEnana e te tahi pupu ʻori Tahiti. Teie te faʻaineineraʻa hopeʻa e faʻatano i te mau ʻāpaparaʻa i niʻa i te tahua, e faʻatano atoʻa te taime ʻoriraʻa. Chronométrer la durée du show. Mea koakoa mātou te heʻeʻia i Farāni, te henua mamao mai o te henua o Tahiti. Mai te ʻāvaʻe ʻēperēra tā mātou i haʻamataraʻa i te faʻaineine iā mātou, nō tā mātou faʻaʻiteraʻa i te fenua Farāni. Mea ʻoaʻoa roa mātou, e terā rā, tē vai ra hoʻi e hōʻē manaʻo riʻariʻa ʻo vau, ʻaita vau e haere i te fenua Farāni. E faʻaʻite mātou te tahi mau ʻori henua ʻEnana, ʻEnata, tē vai ra atoʻa te mau ʻori Tahiti, e te tahi mau hīmene. Mai te matahiti maʻiri tō te mau tiʻa faʻatere o te tuarua nō Taiʻarapu Nui, faʻaineine noa ra i teie ʻōpuaraʻa. E faʻareva te tahi pupu piahi i te heiva tūʻaro nui nō te mau huma. Rāveʻa nō te ʻōpereraʻa i te parau o te hīroʻa tumu māʻohi. ʻUa hinaʻaro mātou e haʻafaufaʻa i te parau nō te hīroʻa e faʻafānaʻo i tā mātou mau piahi, ʻaita e reva nā te ara. ʻUa hiʻo nā mua mātou i te mau piahi e noho ra i roto i te pūhaparaʻa, rātou te fifi nō te tere ātea, mau piahi ʻaita roa atu rātou i mātau i te ara. Nō mātou e tuea teie ʻōpuaraʻa nō te haʻamātau ia rātou i te ʻōpere i tō rātou hīroʻa tumu, e tā rātou mau tūʻaro, inaha, rātou tē tiʻa atu i roto i te heiva tūʻaro nui nō te mau huma. Ananahi pō teie mau piahi e reva atu ai i te fenua Farāni, arataʻihia rātou e Guillaume rāua ʻo Alexandra, piti ʻorometua haʻapiʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua. E hoʻi mai teie pupu haʻapiʻiraʻa i te 7 nō tetepa i muri nei. Fai noa tātou i roto i te oraraʻa haʻapiʻiraʻa mai tāʻu i faʻahiti atu na i roto i tā tātou mau upoʻo parau i te ʻoire nō Mahina, tē ʻōpua ra te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e te tāvana e patu faʻaʻāpī roa i nā fare haʻapiʻiraʻa tamahou e tuatahi e ono ʻo tei tahito roa i teie mahana, inaha i au te pū numeraraʻa a te hau te CTC, ʻua noaʻa i te ʻoire nō Mahina i te tiʻaʻau maitaʻi i tāna tāpura faufaʻa, mai te matahiti 2019 e tae mai i te matahiti 2023, haʻapāpūraʻa nō te tumu parau mai roto mai iā Mātai Horahi. I Mahina, 1200 rahiraʻa tamariʻi nā fare haʻapiʻiraʻa e ono, te tamahou e te tuatahi. E teie fare haʻapiʻiraʻa i Fareroʻi nei, e 40 matahiti ia. I ʻō nei ʻo Daniel Leocadie te haʻapiʻiraʻa, e 21 matahiti tōna faʻatereraʻa. ʻUa ara ʻoia i te ʻōpuaraʻa a te ʻoire, e patu i te mea ʻāpī. ʻUa tītauhia mātou inanahi ra, nā tāvana nō Mahina, e mātou te mau faʻatere haʻapiʻiraʻa nō Mahina nei, i roto i te hōʻē rururaʻa, e riro tāvana e tāna mau rauti e faʻaara mai iā mātou, tē vai ra hōʻē ʻōpuaraʻa, nō te faʻaʻāpī te taʻatoʻaraʻa o te mau fare haʻapiʻiraʻa nō Mahina, teie nei rā, ʻaita e tāvana mā e faʻaoti atu ra, ʻo vai paʻi te fare haʻapiʻiraʻa tē faʻaʻāpīhia nā mua. 200 rahiraʻa tamariʻi tāpaʻohia i ʻō nei, hou hoʻi te iʻoa o Fareroʻi, Mahina Toru, tōna ia iʻoa i te mātāmua. E faufaʻa e taui, faʻaʻāpī terā fare haʻapiʻiraʻa, ē? Nō tā tātou ā mau tamariʻi, ʻia ʻore ʻia tupu mai te tahi fifi. Hau te taʻatoʻaraʻa faʻaāteahia ai Fareroʻi, Nuʻutere, tītauhia i te patu ʻāpī ʻia ʻamatahia pō. 72 matahiti teie fare haʻapiʻiraʻa, tau matahiti te ʻōpaniraʻahia, tātarahia teie fare ʻoire, manaʻo atoʻahia i te tātara atoʻa i teie fare tunuraʻa māʻa. Te tuhaʻa faufaʻa i faʻataʻahia nō te mau ʻoire, parauhia tō te rauti paʻi e FEP. Tē vai ra te tahi tuhaʻa roto i hōroʻahia mai nō te paturaʻa tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa, e tauturuhia te mau ʻoire atoʻa, nei te faito e 95 nei te hānere, terā te faufaʻa e nehenehe tā te ʻoire atoʻa, tā Mahina atoʻa e fānaʻo. Te auraʻa, e ʻōfau noa mai Mahina, e 5 nei te hānere. Tāpura haʻamāuʻaraʻa nō hōʻē noa fare haʻapiʻiraʻa. Teie nei ʻōna haere i te faito 400 mirioni. Haere roa paʻi nei te 500 ʻaore e 600, te huru te paturaʻa o te mau fare. 10 matahiti tā te ʻoire e tohu nei nō te patu ʻāpī i tāna mau fare haʻapiʻiraʻa. Mā te ʻore e haʻamoʻehia ia fare vaʻa, e ʻo Hiti Mahana. I te ʻāvaʻe tetepa ʻua ʻohipa te taiete, nāna e tuatāpapa i te fare haʻapiʻiraʻa, e patu mātāmuahia. Faʻaea noa tātou i roto i te oraraʻa haʻapiʻiraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro, ʻua faʻatupuhia teie ʻōroʻa parauhia te Prime Olympiade, hōʻē teie rāveʻa nō te haʻamātauraʻa i te mau piahi matahiti mātāmua, 700 rahiraʻa piahi ʻo tei fārerei, nā roto i te tahi mau tūʻaro huru rau, i rotopū ia rātou tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Esther Paro Cordet. Toru noa mahana tō rātou fārereiraʻa. ʻUa riro roa ei hoa i teie mahana maha. E noa atu paʻi te ʻū o tō mātou piriaro i teie mahana. Tē taui ra māua tōʻu hoa, e tē ʻoaʻoa atoʻa, tē paraparau atu nei mātou i te roaraʻa o teie mahana. Tataʻuraʻa hoeraʻa i niʻa i te mātini, hororaʻa tīmau rāʻau, faʻaroʻo atoʻahia te ʻauē i te vāhi tāpeʻaraʻa pereoʻo. 700 piahi tomo ʻāpī mai te fare haʻapiʻiraʻa tuaturu, teie e amo nei i te roʻo o te ʻū o tā rātou mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa, e ʻere te ʻāuʻa o te Olympia teie e tītauhia ra, te au hoa ra, nō te manuia i tā rātou haʻapiʻiraʻa. E rāveʻa teie nō te haʻamātau te taʻatoʻaraʻa o te mau taureʻareʻa tē tae mai i teie matahiti i te fare haʻapiʻiraʻa teitei. E ʻere tō mea ʻōhie roa, nō te mea nō Maupiti nei au. E ʻere te mea ʻōhie roa mai te peu e tae mai ʻoe i te tahi mau motu, e haere mai ʻō nei i te fare haʻapiʻiraʻa teitei, e ʻere te mea ʻōhie roa. Nā te mau monohau, mau piahi piti e toru o te matahiti e te mau ʻorometua e ʻāpeʻe i te mau piahi matahiti mātāmua, ʻeiaha noa i teie fārereiraʻa, i te roaraʻa o te matahiti haʻapiʻiraʻa. Parce que moi, par exemple, mes monohau de l'époque, ils m'ont aidé. Nōʻu te mau monohau i te matahiti i mahemo, ʻua tauturu rātou iāʻu. Te fā, te haʻamātauraʻa i teie mau piahi nō te tauturu mai i te mea e hinaʻaro rātou. Pour nous, c'est super. Mea faʻahiahia roa nō mātou teie te maharaʻa o te taime vau ʻa ʻāpeʻe ai. ʻUa piri roa vau i te mau piahi, ʻaita rātou i mātau iā mātou. E topa atoʻa te pāruru, ʻaita e taʻa-ʻē-raʻa i rotopū i te ʻorometua e te piahi. ʻAita teie fārereiraʻa i niu noa hia i niʻa i te tūʻaro, ʻua ʻāmui atoʻa mai te faʻatereraʻa nō te faʻatupu i te tiʻaturiraʻa, ʻia riro teie fare haʻapiʻiraʻa tuaturu ei tūriʻiraʻa nā teie mau piahi matahiti mātāmua. E mai tātou i te pae nō te oraraʻa tortiare, 30 tiʻahapa rātou mau tiʻa e pāruru ra i te tiʻaraʻa mana o te mau tamariʻi i mua i te ture o te faʻaea i tā rātou ʻohipa, ʻaita te manaʻo e tūʻati ra i niʻa i te parau e faʻaʻore i te tahi mau tiʻaraʻa ʻohipa i ō tātou nei, hōʻē atoʻa rā teie faʻanahoraʻa nō te turu i tō rātou mau hoa e te reira i te fenua a Farāni. ʻUa fāriʻihia mai rātou i teie poʻipoʻi nei e te pāpaʻi parau rahi nō te piha ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei, ʻoia hoʻi ʻo Xavier Marotel, nō te faʻaʻiteraʻa iho ā ia i tō rātou manaʻo peʻapeʻa inaha, hau riʻi te 300 200 rahiraʻa tamariʻi nō Tahiti e te mau motu, ʻo tā rātou e pāruru ra i mua i te ture. E faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Vaihere Kwong, pāpaʻi parau rahi teie nō te ʻāpupu SNEPS PJJ, hurihia mai tōna mau manaʻo e Tauhiti Tauniua Busan. On a rencontré le secrétaire général, donc monsieur Marotel, qui nous a ʻUa fāriʻi mai te pāpaʻi parau rahi ia mātou ʻo Marotel Taane. ʻUa fāriʻi mai te pāpaʻi parau rahi ia mātou ʻo Marotel Taane. ʻUa ara ʻoia i tō mātou fifi, tē riro atoʻa i te haʻafifi i te fenua ananahi. ʻUa haʻapāpū mai ʻoia, e faʻatae hoʻi ʻoia tā mātou mau aniraʻa i te faʻatere hau nui nō te ture, e te faʻatere hau nō te ara moana. Enfin, en plus, c'est-à-dire que sur tout le territoire national, on a de l'hébergement, on a du milieu ouvert, on a Tā mātou aniraʻa nō te fenua nei, ʻia faʻatueahia te mau rāveʻa ʻāpeʻe, te mau rāveʻa tauturu, e fānaʻohia ra i te mau tamariʻi nō Farāni. ʻIa fānaʻo tā mātou feiā ʻāpī i te pūhaparaʻa, te mau fārereiraʻa, e ʻia faʻaineine atoʻahia rātou nō te ʻimiraʻa ʻohipa. Une égalité sur les territoires. E teie parau poto nā tātou i te tiripuna nō Papeʻete, hōʻē taʻata 39 matahiti ʻo tei haʻavārūhia i teie poʻipoʻi nei, faʻautuʻa-roa-hia ʻoia 3 matahiti fare tāpeʻaraʻa, nō te mau ʻohipa māferaraʻa i ravehia ana i niʻa i te mau vahine, 2 matahiti i teie nei, te auraʻa i teie pō i Nuʻutānia roa ʻoia e taʻoto ai. Vaiiho roa tātou i teie nei tumu parau, haere tātou i te fenua Tonga, hōʻē ʻōpuaraʻa ʻo tē ferurihia mai e te taʻatoʻaraʻa o te mau faʻatere hau nui mātāmua, ʻoia hoʻi, te haʻamauraʻa i te pupu mūtoʻi nō te haʻapāutuuturaʻa i te parau nō te pārururaʻa i te moana Oteania, turuhia e te fenua ʻAuteraria i te pae iho ā ia nō te tāpura faufaʻa, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Tiarenui Pauʻiri Philippon. E vauvauraʻa manaʻo ʻāmui nō te mau faʻatere hau nui mātāmua nō te faʻaara i teie ʻōpuaraʻa, turu pāpūhia e ʻAuteraria. Tē mataʻu nei rātou Meranetia i tā rātou hiʻoraʻa, e rāveʻa teie nā ʻAuteraria nō te aro ia Taina. Te fenua Taina tei tauturu na i tō Toromona mā i te pae nō te pārururaʻa, e tē hinaʻaro atoʻa ra e faʻaʻano atu ā i te tahi atu mau motu. Nā teie ʻāmuitahiraʻa ʻāpī e faʻaineine i te mau mūtoʻi nō teie pae moana, e faʻafānaʻo atoʻa i te mau mūtoʻi mai te mea e anihia. ʻO Aotearoa atoʻa tei turu pāpū i teie nei faʻanahoraʻa. We all have issues. Hōʻē anaʻe fifi tō mātou, te hoʻoraʻa i te rāʻau taʻero, te taparahiraʻa taʻata, nō reira, mea tano roa i te haʻamauraʻahia teie rāveʻa pārururaʻa nō te moana Pātitifā, maoti hōʻē faʻaotiraʻa poritita. I tōna nei, tē vai ra te mau rave ʻohipa nō Niu Terani, nō te faʻaineine i te mau ʻūrī, te pae heruraʻa, e hau atu, tē hinaʻaro nei mātou e haʻapūai atu ā, nō reira, e faʻataʻa mātou i te tāpura faufaʻa e tano. We are very happy to put more resources into it. Eʻita ʻo Pōrīnetia Farāni e ʻo Taratoni e ō i roto i teie nei tāpura ʻohipa, te tumu, te pārururaʻa, e mana terā nō te hau nui, e ʻere atoʻa ʻo Farāni ei mero nō te Forum. Teie rā, ʻua ineine roa tāna mau mūtoʻi e tāna mau faʻehau nō te tauturu i te mau motu i fifi, nā reira atoʻa i te tonoraʻa i te mau ʻaivānaʻa nō te mau faʻanahoraʻa rau. Après, on a aussi nos propres initiatives. Tē vai ra tā mātou iho i haʻamau, ʻoia hoʻi te hiva tahuʻa nō Pātitifā, mea pinepine i te faʻatupuhia i te mau ʻaitauiraʻa i rotopū i te mau mūtoʻi nō Farāni e nō ʻAuteraria, i niʻa ana i te ʻaroraʻa i te rave ʻinoraʻa taʻata, te rāʻau taʻero, te mau pupu ʻōrurehau, hōʻē ā tautoʻoraʻa e teie ʻāmuitahiraʻa o te mau mūtoʻi. Pour ce qui est de cette Pacific Police Initiative. 30 miria farāne tā ʻAuteraria i faʻaʻohipa nō teie nei ʻāmuitahiraʻa o te mau mūtoʻi, faʻaotiraʻa haʻapōpouhia i te mau tiʻamana nō te Forum. ʻUa ʻite atoʻa ra te mau fenua naʻinaʻi e teie nei moni, nō te haʻapāpū atoʻa ia i tōna taʻahiraʻa ʻāvae i Pātitifā nei. ʻA hiʻo noa na i Tonga nei, ʻua ʻitehia te mau tauturu a tō te fenua Taina e Tāpōnē, i te pae nō te haʻapiʻiraʻa nei, nō te ea, e te mau rāveʻa haʻapurororaʻa atoʻa. Faʻaō i roto i te rururaʻa a te mau fenua tiʻamā, e ʻere atoʻa i te mea ʻōhie, te fenua Guam e te fenua Haʻamoa Marite, teie e tītau atoʻa ra i te tiʻaraʻa mero nō te rururaʻa mai, tei ravehia ana e tō Pōrīnetia e tae noa atu i te fenua Taratoni, ʻo tei riro i teie mahana ei mero nō teie rururaʻa, e te reira mai te matahiti 2016 ra, terā rā, ʻaita te mau tiʻamana nō taua tau ra i fāriʻi i teie nā fenua e piti, Pōrīnetia e te fenua Taratoni, te tumu, e ʻere rāua i te fenua tiʻamā, auaʻe rā ʻo Peter Christian, ʻoia te peretiteni taua tau ra nō te fenua Mitoronetia, faʻaroʻo mai tātou i tōna mau manaʻo, uiui faʻahouhia, Tiarenui Pauʻiri Philippon. ʻUa tano roa i te raveraʻahia teie ʻohipa i taua taime ra. ʻUa tae iho ā tōna tau. Nāʻu i peretiteni te Forum i taua matahiti ra. E ʻaita teie ʻohipa i faʻaineinehia. ʻAita hōʻē taʻata i ara i teie faʻaotiraʻa. ʻAita atoʻa hoʻi ʻo Taratoni ʻo Pōrīnetia Farāni i ara. E inaha. ʻUa tupu. Tē ʻoaʻoa nei au, nā fenua e piti te pārahiraʻa i te Forum. Hau atu e inaha, tē ʻite ra vau ē, ʻua riro roa rāua ei mero tumu, e tē ʻoaʻoa nei au. ʻOaʻoa iti rahi tōʻu i te faʻatupuraʻa i te tahi ʻohipa, i ʻore i ravehia 10 matahiti nā mua atu. I tāʻu hiʻoraʻa, e ʻere ʻo vau anaʻe teie e ʻoaʻoa nei. ʻUa ʻite ʻoutou, te moana e tūraʻi ra te vāveʻa i tōʻu fenua, hōʻē ā ia moana e tūraʻi ra te vāveʻa i Tahiti. Terā mau nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō i te 7 nō tetepa e tupu ai te māʻitiraʻa tāne vahine Misty 2024, e tupu te reira māʻitiraʻa i roto i te ʻāua tiare nō te fare ʻoire nō Papeʻete, vaʻu rahiraʻa o rātou pōtiʻi e tītau ra i teie tiʻaraʻa. I teie poʻipoʻi ʻua tiʻa atu rātou i mua i te hōʻē tōmite hiʻopoʻa nō te tahi mau uiuiraʻa i rotopū ia rātou tō mātou pāpaʻi veʻa ʻo Davidson Bennett. E ʻere atoʻa i te mea ʻōhie i te pāhono i te mau uiraʻa a te tōmite hiʻopoʻa. ʻUa tae rā i te taime e pāhono i te mau uiuiraʻa manaʻo, tei tupu i te fare ʻoire nō Papeʻete i teie poʻipoʻi nei, nō nā pōtiʻi e vaʻu atoʻa ra. Nā roto i te reo Farāni, e te reo Tahiti, rūrū te ʻāvae o vetahi, ʻaita rā e rāveʻa, e tītau i te tiʻaraʻa. Tā rātou mau uiuiraʻa, tō niʻa ia i tōʻu nei ia fenua, ʻo Porapora nei, parau o te rātere. Tē ʻatuʻatu nei vau e parauparau noa mai terā, nō tōʻu haereraʻa ora i teie nei, a muri noa atu. ʻUa rau te mau uiraʻa i niʻa i te mau tumu parau huru rau atoʻa. ʻIa vai noa hoʻi paʻi i roto ānei te parau nō te arataʻiraʻa te fenua, roto ānei te fāriʻiraʻa rātere, mau huru uiraʻa atoʻa o tei uiuihia i teie nei mahana. ʻUa tāmau vau te tahi mau haʻapiʻiraʻa mai te haʻapiʻiraʻa nō te, i niʻa i te Porititane, i niʻa ānei te haʻapiʻiraʻa. Teie te pitiraʻa o te taime ʻa faʻatupuhia ai taua māʻitiraʻa purotu, i niʻa ia i te iʻoa ʻāpī, Misty Tahiti, te tauiraʻa ra te hiʻoraʻa. ʻEiaha tāua e hāmani i roto i te parau, nō te mea, e parau paʻari teie, mai te peu e vahine, e vahine ia, mai te peu tāne, e tāne hoʻi ia. I roto rā i teie nei faʻanahoraʻa, te mea ʻua rau te huru o te parau nō te rere, nō te māhū. Nō teie rā faʻanahoraʻa, i riro mai teie nei mau, nehenehe parau teie nei mau vahine tāne, mai te huru ra ia mātou teie nei mahana, i riro rā e faʻaʻiteʻiteraʻa, e riro mau ā teie nei mau taʻata mai mātou, e taʻata hoʻi, i roto hoʻi ia te parau. I nei, e Pōrīnetia i Farāni. Parau mau, te tauiraʻa te feruriraʻa o teie mau pōtiʻi e te tōmite taurua. E riro atoʻa te pōtiʻi e matara mai i te reva atu i roto i te mau māʻitiraʻa vahine tāne, nā te ara. Terā hoʻi māna te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō mahanahana nei, roto noa maʻa te mea te veʻa reo Farāni haʻapaʻohia mai Atena Milcam, ananahi e te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma nā Mataio e haʻapaʻo mai i tā tātou veʻa, mai te peu hoʻi mā te tāmāʻaraʻa ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa. ʻIa aroha, ʻia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.